merra fell-awen, kenwi, kenti i d-iqqimen akka yid-neɣ di yal amkan, di yal taddart n tmurt n Leqbayel, neɣ d Iqbayliyen s umata anda ma llan, di mkul tamurt, imi ulac amkan ideg ulac Aqbayli, neɣ ulamma d Imaziɣen n Lmerruk, neɣ n Tunes, neɣ ruḥ akkin alma d Siwa. Ihi, azul merra fell-awen, azul d azul n Lmasiḥ, azul yelhan, lehna n Rebbi fell-awen. Ihi, Tayri n dayem d tadwilt i d-yettuqalen akka ɣer ɣur-wen, i wakken ad nemmeslay ɣef wayen iɛnan ɣef tayri n Sidi Rebbi, leḥmala n Bab igenwan, win i d-ixelqen igenwan akked lqaɛa. Ad as-iniɣ kan i inebgi-nneɣ n wass-agi, Karim Arezqi, azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim. Ihi, kunwi d-iqqimen akka yid-neɣ daɣenni, ay atmaten, tzemrem ad tcerkem yid-neɣ, tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tceggɛem tibratin-nwen, ad aɣ-d-tessiwlem s ttawil n tilifun, nekkni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ i kunwi daɣen Linǧil, akka s lluɣa n teqbaylit neɣ lluɣat nniḍen, am akken i tebɣam kunwi. Ihi, ttɣimat-d kan akka yid-neɣ, ad nsel akka tura i leqraya-agi n wawal n Sidi Rebbi, yuran di tektabt Leɛqed Ajdid, neɣ akka a Karim? Wakken ad nawi awal fell-as. Asirem-agi ulac deg-s lexdeɛ, axaṭer leḥmala n Sidi Rebbi teẓẓa deg wulawen-nneɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-yettunefken. Asmi akken i ɣ-yeɣleb ddnub ur s-nezmir ara, Lmasiḥ yemmut ɣef ddemma n yimednuben di lweqt ilaqen. Akka, a Karim, neɣra-d imeslayen-agi. Nwala d akken, yeɛni, amdan amenzu, d Adem, yewwi-d ddnub ɣer ddunit. Amek Sidi Rebbi i yexdem i wakken, yeɛni, ad yessemṣalaḥ lɛebd akked yid-s, i wakken, yeɛni, ddnub-agi ad yettwakkes? Bulus ifka-d vraiment ul n l'évangile. Isfehhem-aɣ-d, bien sûr, s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, amek lmaḥibba n Sidi Ṛebbi i d-ttubeggen, amek i d-ttwamanifesti ar ɣur-neɣ. Ṛebbi iḥemmel-aɣ, ifka-d mmi-s Sidna Ɛisa, immut ɣef ddnubat-nneɣ. Annect-agi, amek i s-qqaren, Jean, Yuḥenna, yenna-t-id daɣen deg yiwet tseddart d tabesṭuḥt kan, mais d taxettart, taseddart tis, non, ixef 3, taseddart 16, anda i yeqqar, donc, Ṛebbi iḥemmel aṭas lɛibad, i wakken i d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i yemmuten, i wakken s yal yiwen i yumnen yis, ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dima, tudert i lebda. Donc, Sidna Ɛisa iruḥ-d i wakken yemmut, i wakken a ɣ-isellek, i wakken a ɣ-isellek deg ddnubat-nneɣ. Axaṭer Adem s Adem, donc lɛibad merra denben, i lexlaṣ n ddnub d lmut. Sidna Ɛisa, mi d-iruḥ, Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-it-id i wakken a ɣ-isellek, a ɣ-isellek deg ddnubat-nneɣ, i wakken a ɣ-d-ifk tudert n dima. Ayɣer d Sidna Ɛisa i ixedmen le salut-agi, d-iwwin leslak-agi? Ayɣer mačči d wayen nnayeḍ? Ayɣer mačči d nnbiyat nnayeḍ? Llan aṭas n nnbiyat. Mais ayɣer d Sidna Ɛisa? Sidna Ɛisa, axaṭer, d'abord, asmi d-ilul, ilul-d, akken i d-nenna déjà uqbel, ilul-d mebla l'intervention n urgaz. Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-d ṛṛuḥ-is. Iruḥ-d ɣef Meryem, i Meryem tuɣal tesɛa-d Sidna Ɛisa. Tefka-d, donc, Sidna Ɛisa ilul-d s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, s tezmert n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Donc, mačči d lebɣi n lɛebd i wakken ad d-yesɛu aqcic, mais d lebɣi n Sidi Ṛebbi. D Ṛebbi s ṛṛuḥ-ines. Après, ami d-iruḥ akka, donc, yella akken qqaren la rupture. Il y a une rupture par rapport à win akk yeḍran uqbel. Uqbel, belli lɛebd ad d-iruḥ, et cetera. Donc, ilaq, belli lɛebd ad d-ilal, ilaq argaz akked tmeṭṭut. Alors que dagi Sidna Ɛisa, il marquait une rupture. Am ticki akken tmarkiḍ une rupture daɣen i wakken ddnub ur yettkemmil ara tout le temps. Mais bien sûr, après, Sidna Ɛisa, il dit donc abrid ajdid. Mais il décide, donc, widak merra ara d-ruḥen ar ubrid-is, ara iqeblen ad xedmen iman-nsen s ddaw leɛnaya n Sidna Ɛisa, wigi akkit ad ddun deg ubrid ajdid. Donc, ddnub, lmut, ur tesɛi ara tazmert ɣef fell-asen. Mais par contre, c'est tudert n dayem, d lemḥibba n Sidi Ṛebbi ara yilin, ara tt-ibarken, ara yilin yid-sen yal ass di tudert-nsen. Mais i lebda, pour toujours, même après lmut n lǧessa. Ayɣer Sidna Ɛisa? Sidna Ɛisa, xaṭer netta, il est saint. D imqeddes. D imqeddes, voilà, ur yednib ara. Ad nuɣal ar ddnub-agi, ad nuɣal ar teqsiṭ n, ur yednib ara, Sidna Ɛisa ur yednib ara, yezmer ad iruḥ, ur ẓriɣ ara ma tettmektayeḍ l'image-nni n urgaz i yellan zdaxel n lbir, ma yella nella akkit, par exemple, nekk yid-k, nella zdaxel n lbir, belli nekk ur zmireɣ ara ad k-selkeɣ, kečč ur zmireḍ ara ad k-tselkeḍ, ma yella kečč d amednub, nekk d amednub, amek i tebɣiḍ ad k-selkeɣ, neɣ amek i tebɣiḍ ad yi-tselkeḍ? Kif kif. Ur nezmir ara. Ilaq yiwen ara d-iruḥen, enfin, ilaq ad yili nnig lbir i wakken ad ɣ-isellek, i wakken ad ɣ-d-iḍeqqer tamrart, i wakken ad ɣ-d-icfed. I Sidna Ɛisa, justement, netta i d awḥid, merra d awḥid. Deg l'histoire merra d awḥid ur yedniben ara. Donc netta yezmer ad isellek amednub. Meɛna akkit nnbiyat merra nniḍen denben. Nnan-t-id nutni yakan. Nnan-t-id belli denben. Musa, par exemple, yenna-d belli yedneb. Tura, la Torah teqqar belli Musa yedneb. Et d'ailleurs, mi yedneb, ur yekcim ara même pas à la terre promise, hein. Iwala-tt kan fi lebɛid, ma ur yekcim ara. Donc, merra d nnbiyat, Dawed daɣen yedneb, et cetera. Akk nnbiyat denben, nnan-t-id belli denben, d lɛibad. Donc, sɛan ddnub. Mais Sidna Ɛisa ur yednib ara. Sidna Ɛisa d aqeddis, donc Sidna Ɛisa, donc il est saint. Sidna Ɛisa est saint. À côté de, donc, tudert-is taqedsant, neɣ de sainteté, ur yednib ara, ur yexdim ara ddnub, Sidna Ɛisa d acu d-yenna asmi d-iruḥ cciṭan ar ɣur-s, yenna-yas, cciṭan ur yesɛi walu ar ɣur-i. Cciṭan ur yesɛi walu deg Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa iqdes, i cciṭan ur yezmir ara ad d-yini belli ixeddem ddnub-agi neɣ ddnub-agi. Donc, imi cciṭan yettusemma l'accusateur, neɣ win yettḥasaben akka. S tidet, s tidet. Tura nehder-d, donc, ɣef tlalit n Sidna Ɛisa. Moi, je pense, même, akken neqqar objectivement, hein, je pense, ilaq-aɣ ad nxemmem, c'est vrai, ayɣer Sidna Ɛisa mačči d wayen nnayeḍ, ayɣer mačči d nnbi nnayeḍ ara ɣ-iselken. Je pense, ilaq-aɣ ad nxemmem ɣef tlata leḥwayeǧ i izemren ad ɣ-ɛiwnent deg uxemmem-nneɣ. D'abord, talalit-ines, nenna-d d talalit miraculeuse, hein, d talalit d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-iruḥen ar ɣur-s, annect-agi ad t-naf di l'Évangile n Luqa, ixef amenzu, à partir n tseddart n 26 arma 38, hein, tḥekku-d ɣef tlalit n Sidna Ɛisa, talalit miraculeuse, hein, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-iruḥen ar ɣur-s, ɣef Meryem. Après, donc, après, ixleq-d Sidna Ɛisa. Après, ilaq-aɣ daɣen ad nxemmem ɣef ddunit-nsen, amek i ɛacen ddunit-nsen. Sidna Ɛisa. Ad d-tiniḍ lenbiyat nniḍen? Amek i ɛacen, amek i ddren, voilà. Akked Sidna Ɛisa. Ad nexdem une petite comparaison. Ad ncompari gar-asen. Ad nẓer ma yella lxilaf neɣ xaṭi. Neɣ xaṭi, voilà. Et après, lḥaǧa tis tlata, fac i ilaq ad nxemmem, i izemren ad ɣ-tɛawen deg uxemmem-nneɣ, c'est d lmut akked lḥeyyu n Sidna Ɛisa. Lmut-is akked lḥeyyu-ines gar lmeytin. D'abord, ɣef tlalit-is, nenna-d belli d talalit n lmuɛǧiza n Sidi Ṛebbi. Après, ddunit-is, Sidna Ɛisa, tout le long, lḥayat-is merra, ur yednib ara. Merra lḥayat-is ur yednib ara. Nenna-d nnbiyat merra nniḍen denben. Nnan-t-id nutni yakan. Mais Sidna Ɛisa ur yednib ara. Au contraire. Asmi i d-iruḥ cciṭan, ijerreb-it deg le désert. Oui, deg le désert. D acu, ijerreb-it ɣef lmakla, ijerreb-it ɣef tlata leḥwayeǧ, ɣef lmakla, ɣef le pouvoir, akk ɣef les richesses, ɣef les richesses, ssɛaya, yeɛni, voilà, lerbaḥ n ddunit. Lerbaḥ n ddunit. Sidna Ɛisa ur yednib ara. Sidna Ɛisa irésisti. Ayen belli ad irésisti, donc yessexdem awal n Sidi Ṛebbi. Oui. Yeɛni, acimi i t-ijerreb ɣef tlata-agi, yeɛni yesɛa lmeɛna tameqqrant, axaṭer tlata-agi leḥwayeǧ i yettaṭṭaf wemdan, yeɛni iɣef yettazzal wemdan di ddunit-agi. Sidna Ɛisa ibeggen-d d akken ixulef imdanen, imi ur yeɣli ara di ttejriba-agi n cciṭan. Et en plus, juste au passage, nezmer ad nsignali, surtout imasiḥiyen, Sidna Ɛisa dagi yefka-yaɣ-d lemtel amek ara nrizisti i cciṭan. Sidna Ɛisa is tlata iberdan ak-iqqar, yettwakteb deg wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, nekkni, lḥaǧa s wacu i nezmer ad nrizisti i cciṭan, mi ara ɣ-ijerreb, c'est d awal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nili, ilaq ad nizmir ad s-nini yettwakteb deg wawal n Sidi Ṛebbi belli ur ilaq ara ad txedmeḍ annect-agi, neɣ ur ilaq ara ad txedmeḍ annect-agi. Annect-agi, bien sûr, d awal n Sidi Ṛebbi ara ɣ-t-id-yefken. C'est pour ça i ilaq-aɣ annect-agi i imasiḥiyen, widak i yefkan déjà tudert-nsen i Sidna Ɛisa. Donc, ilaq-aɣ ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi, ad t-nɣer, wa ad nessiyi ad t-neḥfeḍ, wa ad t-nexdem en pratique. Donc, ad nuɣal tura ar Sidna Ɛisa. Après ajerreb-nni, Sidna Ɛisa iseḥya-d aṭas, iseḥya-d, enfin, iseḥla widak i ihelken, iseḥya-d widak i, enfin, lmeyta. Yeɛni lmuɛǧizat akk yexdem. Lmuɛǧizat timeqqranin i yexdem. Tazmert, yesɛa tazmert. Yefka-yas Sidi Ṛebbi, yefka-yas tazmert tameqqrant. Sidi Ṛebbi yefka-yas tazmert tameqqrant, et nwala-tt amek i tt-yessexdem Sidna Ɛisa, yessexdem-itt s lmaḥibba, ur tt-yessexdem ara i wakken ad d-yesbeggen belli d netta axir n wiyiḍ, neɣ quelque chose comme ça. Mais yessexdem-itt s lmaḥibba tameqqrant, yessexdem-itt s ṛṛeḥma tameqqrant, axaṭer ɣaḍen-t lɛibad, yebɣa ad isellek lɛibad. I neẓra ass-agi daɣen, Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lɛibad zemren ad ttuselken, lɛibad zemren, Ṛebbi yezmer ad t-yesseḥlu, Ṛebbi yezmer ad d-iruḥ ad t-iɛiwen, yezmer ad d-iruḥ deg wayen i ttɛicen yal ass di tudert-nsen. Mačči d Ṛebbi kan i ibeɛden, wexxer, ur yezmir ara, enfin, yesɛa iɣeblan-is netta, nekkni nesɛa iɣeblan-nneɣ, xaṭi. Sidi Ṛebbi, deg Sidna Ɛisa, yezmer ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ, yezmer ad ɣ-iɛawen deg les problèmes, deg lmacakil i nettmagar yal ass di tudert-nneɣ, i Sidi Ṛebbi yezmer ad ɣ-d-ibeggen s wannect-agi daɣen, lmaḥibba-ines, leḥmala-ines, akken i Sidna Ɛisa daɣen yexdem-it lweqt-nni i d-iṣubb akken ɣer lqaɛa, yexdem-it i lɛibad. Meɛna, ayen akk i yellan gar-asen, enfin, i yellan i meqqren akk ya, d lmut akked leḥyu n Sidna Ɛisa. Axaṭer asmi yemmut Sidna Ɛisa, akken i d-neɣra, akken mi nkumasi, akken i d-ɣriḍ akken, d acu i yeḍran? C'est que Sidna Ɛisa mi yemmut ɣef la croix, ixelleṣ ddnubat. C'est comme am ticki aql-aɣ dans un tribunal, deg uxxam n ccṛeɛ. Lɛibad sont coupables. C'est-à-dire, ɣelṭen. Ayɣer? Axaṭer ddnub, nenna-d Adem, truḥ-d lxaṭiya, et la sanction n lxaṭiya-nni-nneɣ, enfin, ddnub-nneɣ, la sanction-ines d lmut. Donc, juge Sidi Ṛebbi. Yak, voilà. Vu ddnub-nwen, ilaq-awen ad temmtem. Axaṭer Ṛebbi d aḥeqqi, Ṛebbi juste. Ṛebbi mačči d win ara k-yinin, voilà, d'accord, txedmem les crimes, et cetera, c'est pas grave, je vais effacer l'ardoise, on va repartir à zéro. Non. Ṛebbi d aḥeqqi. Txedmeḍ ddnub, ilaq ad txellṣeḍ. I lexlaṣ, la facture, d lmut n dima. Lɛebd ur yezmir ara ad t-ixelleṣ. Lɛebd ur yezmir ara. Mais Sidna Ɛisa, puisque netta ur yednib ara, yenna-as nekk ad xellṣeɣ. Iruḥ-d ixelleṣ-it. Ɣer la croix ixelleṣ. Ixelleṣ ddnub. I tura, asmi ara d-iruḥ cciṭan ara k-yakuzin win i yumnen s Sidna Ɛisa, s-yini kečč d amednub, tɣelṭeḍ deg Sidi Ṛebbi, axaṭer kečč Adem, ur teqbileḍ ara Sidi Ṛebbi, txedmeḍ ṛṛay-iw, ur texdimeḍ ara ṛṛay n Sidi Ṛebbi deg Adem. Sidna Ɛisa s-yini, xaṭi. D ṣṣeḥ, ixdem akk annect-agi, mais xellṣeɣ fell-as. Xellṣeɣ fell-as. C'est pour ça, en fait, ddyanat nniḍen, neɣ, amek ara d-iniɣ, neɣ lefɛayel-nneɣ, ur zmiren ara ad ɣ-selken. Axaṭer lefɛayel-nneɣ ur nezmir ara s lefɛayel-nneɣ ad nxelleṣ ddnub-agi. Ad nxelleṣ, lxaṭer la sanction est grande, grande. Ur nezmir ara ad tt-nxelleṣ. Ilaq yiwen i yezdigen, d aqedsan, i wakken ad d-iruḥ ad ɣ-isellek. I Sidna Ɛisa ixelleṣ-it. Donc, le tribunal, Ṛebbi ad s-yini, voilà, donc tura, wagi neɣ tagi, mmi neɣ yelli, nutni tura, Sidna Ɛisa ixelleṣ f ddnub-nsen. Ixelleṣ ddnub-nsen. Donc, zemren ad uɣalen ar ɣur-i, ad ilin dima yid-i, ad ilin di tudert-iw, ad ilin ttwaṣelḥen, akken i d-terriḍ akken tout à l'heure, hein, réconciliés, mṣalḥa. Voilà. Et du coup, lɛebd, win i yumnen seg Sidna Ɛisa, win i yebénéficien deg l'acte-agi n Sidna Ɛisa i ixelleṣ lmut à la croix, iḥeyyu-nni seg lmitin, D acu ara yeḍrun? C'est que lɛebd-nni ad yuɣal ad yettwaréconcilier akked Sidi Ṛebbi. Ad yuɣal ad yettwaréconcilier akked wayeḍ. Axaṭer ad yesɛu aytmaten, tiyessetmatin, merra wid i yumnen deg Sidna Ɛisa, ad uɣalen d aytma-s d tiyessetma-s. D tawacult. D tawacult. Umbeɛd ad yuɣal ad yettwaréconcilier d yiman-is. Axaṭer yettwaxleq-d, akken i d-nenna uqbel maḍi, axaṭer lɛebd yettwaxleq-d i wakken Ṛebbi, i wakken ad iḥmed Sidi Ṛebbi, i wakken ad ixdem ṛṛay n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Sidi Ṛebbi. I mačči i wakken ad ixdem lebɣi n cciṭan neɣ lebɣi-ines. Akka. Tanemmirt, Karim. Tanemmirt i kunwi i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, yeɛni tfehmem-d ɣef wayen akka i d-yewwi awal, ɣef wayen yeɛnan lexliqa, aɣelluy n wemdan akked lmeɛṣiya d ddnub i d-yeɣlin fell-as, mi akken yemfaraq d Sidi Ṛebbi, d wamek Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil, yefka-d tifrat i wannect-agi di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi ibeggen-d leḥmala-ines i wakken kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n dima. Ay atmaten, leslak, lexlaṣ, ad d-iniɣ, n ddnub d lmut, walakin leslak d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ass-agi. Ma tumnem s Sidna Ɛisa, ad tettuselkem akka yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Arut-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekni newjed i wakken ad awen-d-nceggeɛ Linǧil akka n Lmasiḥ, awal n tudert, s am akken lluɣa i wen-yehwan, neɣ DVD i d-iḥekkun akka ɣef wayen yeɛnan amezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, ad neqqim akka di taɣect-agi i d-iteddun, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amsellek-iw temmuteḍ, ul-inek tessusmreḍ, tewwiḍ ddnubat-iw. A Sidi, kečč i tkemmleḍ, tesmert n uɛdaw i terẓeḍ, f ddemma-iw, f ddemma-iw. Amsellek-iw temmuteḍ, ul-inek tessusmreḍ, tewwiḍ ddnubat-iw. Ass-n kulci tkemmleḍ, tezmert n uɛdaw i terẓeḍ, f ddemma-iw, f ddemma-iw. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. Idammen-ik fell-aneɣ, ad naf tudert-nneɣ, d tawaṣra-inek. Neɣleb aɛdaw-nneɣ, makken d infel fell-aɣ, nundeh yes-k, nundeh yes-k. Idammen-ik fell-aneɣ, ad naf tudert-nneɣ, d tawaṣra-inek. Neɣleb aɛdaw-nneɣ, makken d infel fell-aɣ, nundeh yes-k, nundeh yes-k. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. Tettakeḍ tilelli, yal lqid ad ifsi s tezmert-inek. Aɛdaw-nneɣ yeɣli, s teflest ad nini, numen yes-k, numen yes-k. Tettakeḍ tilelli, yal lqid ad ifsi s tezmert-inek. Aɛdaw-nneɣ yeɣli, s teflest ad nini, numen yes-k, numen yes-k. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, tennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli.